Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl kan rak sun ṭhat cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 29 zarhte zan ahcun Varung khua ah ralhrang vanzam in bom voi thum a thlak. Varung kiangah ralhrang pawl mah le mah theih palaw in an kap aw ciamco. Zogam Liberation Army, ZLF, an din. Ralkap Council milai Meitei hel pawl in India ralkap camp an sim ih Assam Rifles pakhat a thi. Ramri ih raltlan inn pukpi in an kap ngah. Hruaitu ropi na si, tiah Belarus President in Min Aung Hlaing a porh. A tuhmi vek ih at cihtu Brigadier General Myo Min Htwe. Turkey tipi ah Russia zinan phur lawngpi pahnih an puak. Sum thleng ret le sui man le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralkap Council vanzam in Varung khua ah bom voi thum a thlak. Mizan November ni 28 tlawngkai ninga ni simlam nazi 5 hrawng ah khan Falam peng Varung khua ah Ralkap Council pawl ih jet fighter in bom voi thum a thlak, tiah thei a si. RC biakinn kiangah voi khat, New Hmunpi zin ah voi khat, tlawng inn kiangah voi khat tiin bom voi thum a thlak. Falam lam pan ih Taingen ihsi hung so ralhrang ralkap pawl hi Varung khua kiangkap ah ni thum li lai an cel cek zo ih, Varung kiangkap ih khua pawl le mipi umnak lo thlam pawl tiang ralhrang pawl hin an fang, tiah tualsung ih laihlum pawl in an rel. Ralhrang ralkap pawl hi Tisen khua tiang hman an thleng. Mi lo thlam khalah an va feh vivo ih, lo thlam ih rak riak pawl le raltlan ih beu pawl khal an khawm vivo. Suangcin mual khuami lo ih rak riakmi pahnih khal an kai. Ṭumdang khalah boruak a ṭhat lo cun an khua kiang nai ih an lo ah an tlan mai ṭheu. Tuiṭum khal cuvek dingah an nei ih an lo ih an rak riak kha ralhrang pawl in an va kai, tiah tualsung ih thuthang hram pakhat cun a rel. Dothlengtu mipi ralkap pawl ih an pel phang in an thla a ṭem sin a lang ih, lo thlam ih riak mipi pawl khal kai in an hruai. An kaihmi pawl hi ziangti cia in an tuah ti cu theih fel a um lo nain, tualsungmi hrekkhat pawl cun thlahkir salmi an nei, tiah an rel. Mizan sim zawng ih Varung khua bom an thlaknak ah hin tualsung mipi tuahmawhmi le inn le lo siatsuahmi a neih le neih lo theih fel a si rih lo. Varung kiangah ralhrang pawl mah le mah theih palh in an kap aw. Tidim peng Taingen ihsin Falam khuapi lam pan ih hung so ralhrang ralkap rual cu Falam peng Varung khua ah mah le mah theih palaw in an kap aw ciamco, tiah thei a si. Mizan tlawngkai ninga sim lam ih thil thleng kha a si ih, an hmai rak fehtu thilri le ei in santu ding logistic team pawl cu mipi ralkap in rak bawh in an nam zik ah an ruat ih, mah le mah theih palh thil thu ih kap aw an si. Sim lamah khan Varung khua kiangte ah anmah le anmah an kap aw ciamco. Hmai rak fehtu thilri santu logistic team pawl kha mipi ralkap ah an ruat ih, minit 10 sung hrawng cu mah le mah an kap aw ciamco. Hmunburh ti theih deuh thawn naite ih kap aw an si ih, thi le hriamhma tuar cu ziangmawzat an um ka zum, tiah ralhmai ih thuthang hram pakhat cun a rel. Taingen ihsi Falam lam pan ih hung so ralhrang ralkap pawl hi Tidim peng Bekan khua, Falam peng Zawngkong khua le Varung khua ah an lut zo. Ralkap thazaang 300 ṭha hrawng si ding ih ruah an si ih, mizan sun November ni 28 ni ah khan ralkap thazaang mawtaw phur hnih an hun sek bet, tiah thei a si. Zogam Liberation Army, ZLF, an din. Tidim peng le Tonzang peng Zogam sungah a liamcia kum 10 tel ihsi khan Zomi Revolutionary Army timi ZRA a rak ding cia ih, 2021 kum ralkap ih thuneihnak an lak hnu ihsin Tidim peng aiawh in PDF Zolen an ding ih, cuih hnuah CDF Tonzang, CDF CDM Siyin le PDA ti pawl a cukpak in an run ding celcel. ZRA hi cu CNA thawn khukhri aw vauhvau an si ih, 2010 hlanah tla kha cun CNA in mah le ram cio kan nek aw lo ding ih, ṭha tein mah le hmun cio ah unau vekin kan tlangtlang ding ti ih lungkim tlangnak a rak neih pitmi hriamkai pawl kom cak zet an rak si. CJDC kan rak fin awk thluh lai le Chinland Council a din hnu ihsin ZRA cu ralhrang an si tiah puh in thu an suah. Ṭhalpau dothlengnak ih a hrinsuahmi Tidim peng aiawhtu pawl kom cu PDF Zolen hi an si ih, CDF CDM Siyin, CDF Tonzang le PDA ti pawl hi cu Chinland Council pawk ih netai rung ding an si. Tunaite 2025 November ni 25 ni ah khan Zogam Liberation Front, ZLF, timi an run din ih, an din fel ni ah thusuah khal an run tuah cih. Zo pawl in an din ciah ti cu theihfel si hrih lo hmansehla, Zomi nam a cuk a pak ih an ṭhenṭhek celcel duh lo ruangih an dinmi si dingin a lang. Zogam Liberation Front ih an thuken cu Daan Peksalnak bung 16 cang 20 a si ih, thudik le thuding lawnglawng nan hawl pei, cutin nan nung asile Bawipa nan Pathian ih a lo pek dingmi ram cu nan luah ding ih caan reipi nan nung ding timi kha a si. November ni 25 ni an thusuah ahcun hriamkai thahrum thawh zawng le ramkhel thuhla zawng ih feh hrih loin Zomi pawl finkhawm awk theinak ding zawngin kan fehpi hrih ding, tiah an tarlang. An casuahmi hnuai ahcun Ministry of Info and Publicity, Government of Zogam an ti ih a cozah pakhat vekin thu an suah a si. Tuiṭum Zogam Liberation Front an run din le an thusuahmi zoh ihsin kan zir awk dingmi pakhat cu dothlengnak tuah rero laifang kan si. Ziang cin kan thleng ding ih ziang can kan awh ding ti khal kan thei hrih lo. Tu tla hi kan Chin ram sung ihsi hmanin ralhrang pawl kan hnotsuak thei hrih lo cu si ih, ramleng palai, hmatpungṭin, passport tivek kan peksuah thei ih, ramdang khal in a cozah pakhat vek ih in dawr hlan lo cu mah le mah a cozah ti awk hin umzia nei lo. Chin mipi zate le pengtin palai hriltlinmi ngaingai ih pompitmi si cuang hlei lo ah, mah le mah hi Chin zate khaikhawmtu vek ih rel awk le ruah awk hi a olte. Zo bulce ih huat thu va si hram hlah sehla, dothlengnak tuah lai ahhin cun hramlak boben an rak ti ṭheu bangin mah le mah duhduh ih reng le sinak pek awk hi a theih ko. Kan mipi in an thinlung ngaitein in pompit maw timi hi a thupi sawn ringring. Cucu democracy nunphung khal a si hrimhrim. Kan do ral hman maw neh hlanhlan ih tohkham kan mitmei cih hi cun zo maw tei sungkua ketset leitum kan hluan sual ding. Ketset kha an daw ve si, a leinak paisa le an nei mai si lo ih, fuhmuan kan sang ke ih kum khat kan ṭuan ih kan hlawhtlin le kan miatmi in ketset kan lei ding an ti. An lungkim zet, rawl ei lai ah an rel ih an thaw zet. An fapa pakhat in, "Kei ketset kan lei le Ṭuan Ling Thang hla ka phuan hmai bik ding," a ti. A nau in, "Kei Dawt Hlei Hniang hla ka phuan ding," a ti. Pakhat in, "Si lo, si lo, keimah Thawn Kham hla ka phuan hmai ding," a ti. An hla phuan duhmi cu an cuh aw celcel ih an rawl ei lai an bawt aw tum. A pa ih thinheng tuk cun hai durpi a la ih, "Nan tisiat ding, nan tisiat ding," an ti, an cal ah barau, barau, barau ti a talh. Cuvek ciah si. A ketset leinak sumpai cu rel lo, a fuhmuan hman an tuah hrih lo ih, an hla phuan duhmi cu aw in an rak buai celcel. Thuthang than lai kan si, kan rel sau nawn lo mai ding. Ralkap Council pawl ih vulhmi Meitei hel pawl in India ralkap camp an sim ih Assam Rifles pakhat a thi. Mizan zing November ni 28 zingvang pawl nazi 5 le khuailuan hrawngah khan India ram Manipur State ih Tengnoupal District sung India Myanmar ramri riṭhuam number 85nak le 86nak karlak ih India ralkap Assam Rifles pawl ih umnak camp cu Myanmar ram Sagaing ramṭhen Tamu peng Minta khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl ih vulhmi Meitei hriamkai pawl in an va sim ih Assam Rifles pakhat a thih hleiah midang pathum khal in hriam an ngah, tiah Zalen Media cun a ngan. Zinglam 5 le minit 45 hrawng ihsin an kap aw thawk a bang. India ram Thana khuakiang ih India ralkap pawl ih camp cu Minta khua ih kate pawl in an va sim. Nasa takin an do aw ih India ralkap pali an tuahmawh. Cuih pali lak ih pakhat tla cu a thi hngehnge. Meitei hel pawl hin pukpi tla an kap ciamco ih an kawm ah raltlan camp le a um. Civil mi tuahmawh a neih le nei lo cu kan thei hrih lo, tiah tualsung ih thil candan theitu pakhat in a rel. Tui an kah awknak hmun hi raltlan camp thawi a nai awk tuk tikah Myanmar raltlan pawl cu an sahimnak hrangah an rak kiang hrih, tiah thei a si. Meitei pawl in India ralkap camp cu pukpi, meithal le drone in an kap ciamco. An kah awk ngai in Meitei hel pawl cu Myanmar ram lamah an tlan kir sal. Thihlo le tuahmawh aw khal an tam thei. Meitei lam pawl ah hin Sianni pawl le Naga Pyusawṭhi pawl khal an tel thei men. Ziangahtile Minta ah khin an zaten an umkhawm thluh cu, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Meitei hel pawl hi India ram Manipur State ih India acozah dodaltu hel pawl kom an si ih, Myanmar ram ih ralkap council pawl in Myanmar ram sung ih beu an siang ih, mipi ralkap pawl dotu dingah tu hi a hmang ṭangkai rero a si. Ramri raltlan camp pukpi in an kap ngah. November ni 28 ni ih Myanmar ralkap council pawl ih uite Meitei hel pawl kom in Assam Rifle pawl ih camp an va kahnak ah an pukpi mu raltlan camp ah a tla ih inn pakhat siat in pacang pakhat khal in hriamhma a ngah, tiah raltlan pawl hnen ihsin thei a si. Vangzawng ihsi khan an kap aw nasa. Meitei hriamkai pawl in India Army pawl ih camp an ra sim. Kannih raltlan pawl khal kan tlan suak thluh. An pukpi run kahmi kha raltlan pawl umnak khua deuh hlir ah a ra tla ih, inn pakhat khal a siat ih, thingkung pakhat khal a lai sin a tan verver. Raltlan pacang pakhat khal a tuahmawh ih, sinain a hriamhma cu a na tuk lo, tiah kah awknak a suahnak hmun ih um raltlan pakhat cun a rel. Kan rak tlan suak man ih kan van ṭha. Culo sehla thi le hlo hman kan um hnuaihni ding. Raltlan pacang pakhat a caw lengmawng lai bom ci ṭekin a run peh ngah. An kah awknak hi kan umnak thawn naite cu ramri sin tui an kah awknak kan umnak hrawng hi pi 1000 hrawng lawngin a hla ih kan rak kian hrih a si. Boruak a daih tik tikah kan va kir leh sal ko ding, tiah a rel. Tui an kah awknak hmun ah hin Myanmar raltlan inn 300 hrawng an rak beu ih ramri kiltu India ralkap Assam Rifle pawl in camp an ra tuah a si. Hruaitu ropi na si, tiah Belarus President in Min Aung Hlaing a porh. Thuthang cahram deuh in ka run ti ding ih ka ṭongkam ka bet phah phah khal le in rak ngaithiam uhla. Ram le mipi rian ah sun zan tilawi heh heng thlak ih hnaṭuan ringring, hi tluk ih zuam le teima General Min Aung Hlaing vek hruaitu hi an suak zenzen lo ih hruaitu ropi tak a si, tiah mizan sun Naypyidaw khuapi ih press conference an neihnak ah Belarus President Alexander Grigorievich Lukashenko in a rel. Anmah le anmah cu an pawngphih awk khal le zia um deuh lai. Cu lawng duh tawk men loin tuiṭum ralkap council ih an tuah tummi hrilawknak hi Belarus ram cun 100 ah 100 kan lo dinpi ih hi hrilawknak ding hi san thuanthu ih rotling hrilawknak ding a si ruangah Myanmar ram ih mipi pawl khal in kan cozah hin a ṭhat tuk ah tuvekin hrilawknak in tuahsak a si ti hi an theithiam ko ding, tiah a rel. Kan awngte hmang maw buh sah bik tinak lai, a hnak ih buh sah sin hin a rak um hrih lai. Voikhat cu Mizoram mi thil ti thei zet India Central khal ih sinak sang zet nei kha Mizoram ah a ra tlawng ih civil form ih um ruangah palik check gate pakhat ah khan zo ti an thei lo ih check gate ih rak duty tu palik lubawk khan rak ding hnik, nang kha kan lo check ding a ti. A mawtaw cu dinter ih, "Ai, a va mak ve, poimawh ih ra ka si hi, in thei lo maw si, ziahso in check tum?" a ti. "Ah, zokhal na si le, lo check ding cu kan hna sisi," ti. "A va aa tete ve aw, cuih palik cu," a ti. Cuzawngah an duty nak thlamte sung ihsin a ailal sawn palik boben in, "A tua paw cu ni seh, check hrimhrim rawh," run ti kho. A ai a mawl a la um ka ti. "Hei, kalai officer kha, i pu te pu te pu le te pu le te promotion question exam set tu ka ni hi mi hriam. Nihna reng in dot tete a din tlar tur ang ni ta seh, nang kha chuan e, loudspeaker pawn mi au pha nang," a ti vek deuh si. A ai a mawl a la um ka ti, hetah Belarus President. Hitin a rel bet hrih lai. Tui dinhmun ahcun Myanmar rampi hin remdaihnak nan ser rero lai si ih, nan ram sung remdaihnak a um theinak dingah kannih Belarus ram khal in theitawk kan rak lo bawm ding. Tuiṭum nan rampi hrilawknak ding khalah kan ram in observer kan run thlah ding. Kan ram hnih karlak kekar tlangnak ding road map khal hmin kan khen thluh zo ih, mipi bawmnak lam ih hmalaknak khalah kan ram in theitawk kan lo bawm ding, tiah a rel bet. Ralkap Council ih an hotu lu bik Min Aung Hlaing sawmnak in rual ih kai awknak ding hrimhrim ih ra tlawng a si ih, November ni 27 ni sim lamah khan Naypyidaw ah a ra thleng. Tuiṭum an ton awknak ah cet thilri tuahnak lam, cicinnak, dengfel thiamnak le serthiamnak hleiah rallam thuhla khalah kan ṭuan tlang ding a si, tiah relkhawm in lungkim tlannak an nei ih, a thaisun November ni 28 ni ah Naypyidaw ihsin an ram lam pan in a tlung. Kal mai teh Lukashenko. Belarus ram hi tui German le Ukraine kiangkap hrawng Europe khawmual ih um an si. Europe khawmual lam khi ram dai deuh tiah an fim deuh thluh dingah ka rak ruat ih a rak si lo riai. Khiang ram khalah hin mi beh taktak, buhsah taktak an rak um ve ti cu tuiṭum ih Belarus President Lukashenko a ra tlawn ciah in ka thei fiang e. Thuthang puan kan peh ding aw. A maici tuhrah vek ih sengtu Brigadier General Myo Min Htwe, tubaite ih Sagaing ramṭhen sung ih a kut hnuai ralkap pawl a cangsiatpi tuk ruangah Monywa Nahmahkha ih dainghmu Brigadier General Myo Min Htwe cu ralkap council in an kai ih a aiawh mi thar an run ret tiah thei a si. Brigadier General Myo Min Htwe cu an ra cung hlo vakvi ih, Usara ti an kawh ṭheumi ralkap phun sang tlawng ih an tlawng siaci General Chaw Tura cu a aiawh dingah an run toh. Tui November thla sungah hin Sagaing ramṭhen sung ih a cangsiat tuk ruangah Brigadier General Myo Min Htwe cu a thu relsak dingin tlun lam in an rung hruai. Ei thup lam cu a si lo, ralrel a thiam lo ruangah a si sawn, tiah Naypyidaw ih thuthang hram pakhat cun a rel. Brigadier General Myo Min Htwe hi tlangpar unau thum ih 10/27 operation lai ah khan MNDAA pawl ih a nungdam ih ral kaihmi a si, an thlah sal. Khai ṭum ah khan Dainghmu hlun General Suu Tin, ralrelnak hoha zung headquarter number pakhatnak ih Brigadier General Myo Min Htwe, a si Myaudai Sit U Si Cho ih Brigadier General Tan Thin Su ti pawl, ralhrang ralkap pawl ih luhlawn deuhdeuh pawl cu MNDAA in an rak kai ih, asinain ralkap council kut ah an pe sal ih, cuih hnu rei lote 2024 December thla sungah khan Nahmahkha ih Dainghmu dingah an run tauhmi a si. Amah khal ralkaihmi a rak si dah nain Brigadier General Myo Min Htwe hin lainatnak a nei lo lawlaw. Monywa Nahmahkha ih a hung to hnu ihsin amai thupek in mipi thisen suahnak rapthlak zetzet a pehcih a pehcih in an thleng zut zo. Kan dungter in cuat thla thul ih sathau farvang mipi pawl bom thlaktu ding ih thupetu kha amah a si. Nauhak le nunau telin civil mi, mi 30 rori an thi, mi 40 in hriam an ngah a si kha. A zan ih an thlak hman duh tawk loin hriamhma ngah pawl an tuamhlawm awk reronak bom a thlakter bet ih mithi le hriamhma tuar an pun bet phah nasa. September thla ni 17 ni ah khan Kanbilu peng Zikung khua ih ralhrang ralkap pawl ih kem cu mipi ralkap in an va sim ih an siatsuah ṭhei hlei ah a nung ih ralkaihmi khal an nei. October thla ihsi Mawlaih District sungih an rak thokmi Muvanlai Operation timi ah khan mipi ralkap lam in ralhrang pawl ih kem pariat le khua 17 ih ralhrang pawl ih bukhuarnak cu an laksak thei. Hi operation ah ralhrang ralkap mi 100 tlun an thi a si. Kawl ralkap pawl lak ih thiam bik le nunrawng bik an ti ṭheumi Division 33nak Ṭatmah Tongzetong hnuai ih ralhrang ralkap pawl cu November ni 24 ni ah khan Khin U peng Munghlah khua ihsi Kalung khualam pan ih ralkap thazaang 300 rual in rallam an sial lai kha PDF le Pakapha pawl in an rak kap ih ralhrang ralkap thi le hlo an tam ih hlei ah an operation kawlampi khal a ṭekṭai thluh. Amai ralrelnak le thupeknak hnuai feh an si ruangah tuvekin an tlunlam luban pawl lungawi loin an run cunnak a si. Hivek hi ralkap council pawl ih thil tidan hrimhrim a rak si ṭheu. Magui ramṭhen ih Natyikan Strategy Hill le Anparan zin do awknak khal ah khan AA le ṭangrual ralkap pawl in Division 99nak ih Division Commander Colonel Tin Mawng Caw cu na lak tlak lo ruangah na ralkap pawl na sunter a si tiin tuvekin hremnak an rak pe zo. Anih khal kha Kawhtawng ih Sitbioha hmu ihsin Division 99nak ih Ṭatmah hmu ding ih an run ret pekte thla rei lote a to ah tuvekin hremnak an pekmi a si. MNDAA in Lashu khuapi an rak lak lai ih zohsia ngaingai ih rak cangsia a hmanhnit Sitsi a ṭhu ṭhat phuai hmu Lieutenant General Nai Nai U khal kha ralkap council luban pawl in an run cun hlak hli ih tutiangah a thuhla theih khal a um nawn lo, vaithang hlo in a hlo bembem a si. Tlunvan ral nasa tuk ih an hawi ruangah hin an ralbawi pawl ih fale pawl khal hi tlawngkainak le mi lak an va tlannak khalah mithmai ret ngaihnak an thei lo ti a si. Ralbawi Colonel Pinsin pakhat cun, Captain pakhat si hi zah a rak kai ngaingai. Atu cu ziang ziang vek luhlawn le bawi tum si khalah mi lakah mithmai ret ngaihnak kan thei lo. Khuate lam ih ziang si maw a hlu pakhatkhat kan vung tuah duh a si khale, boben phoih lawk ih hmin lang lo te ih tuah a ṭul. Jet fighter mawngtu pilot pawl tla cu an fale hi cozah tlawng ih an ret khalah, international tlawng ih an ret khalah, an fale hi tlawngah mi in an rak thleidang ngaingai. Hiang le hiang ruangah hin kannih ralkap lam thawi hnawihnih aw pawl hi cu kan mithmai a nau zet. An thil tuahmi a ṭha lo, a dik lo ti thei cingin pawpi mei pawk in an pawk laklawh ih an ti ve maimai si, tiah cuih ralbawi Pinsin cun a rel. Tuihrawng vanzam an hawi nasa tuk hi kan vanzam a zuang suak tam tuk, nazi 24 rori kan zuang hi kan vanzam hmanzat hi malte ṭhum deuh sehla a ṭha pei maw vun ti dek donak haw. Tlunvan ral lam ih hotu lu bik Lieutenant General Zaw Win Myint cu a sinak ihsin an banter verver cih mai. An sung thutheitu pawl khin an rel si lawm. Mipi bom ra thlak rerotu vanzam mawngtu pilot pawl khi an thinlung in an thiam aw lo tuk, an phuhrung aw tuk ih an lukhum par khalah dausiat lonak, thih lonak ding hrangih dawih lam thawi an thil camtermi an ben, tiah an rel. Ralram ah MNDAA pawl ih an thah lo ruangih tutiang dam nernomi Namakha Dainghmu Brigadier General Myo Min Htwe hi a thinlung lamah buainak a nei maw, a dau a si hrimhrim saw. Sagaing ramṭhen le amai ralrel ih comment peknak cinhmun pawl hrimhrim ah a kut hnuai ralhrang ralkap pawl hi an cangsia tluang hrih vivo lai. A nun khat tuk ruangih mipi cilphui le zacam a ton ruangah maw, thinlung lamah buainak a nei thup saw ti cu kan thei lo nain, khuahrum le khuazing pawl hmanh ih an duh lomi nun khat tuk cu a netnak ah maici tuhrah kan seng le ngawngaw ṭheu a si hi. Kan Chin ram in hun nor rero lai hin cun anih vek dausia hi Namakha a to hrih ringring sehla ṭha nain mawle. Turkey tipi ah Russia zinan phur lawngpi pahnih an puak. Mizan sun November ni 28 ni ah khan Turkey ram Kocaeli Province ih Bosphorus tipirek kiang tipidum sungih Russia zinan phur lawng pahnih cu puak in an kang ziam tiah thei a si. Kairos le Virat timi hi Russia ih zinan phur lawng pahnih hi Kocaeli Province khuamual ihsi peng 28 hlatnak ah an puak ih, lawng sungih hnaṭuantu pawl cu thi lo tein himdam tein an run suak thei. Ziang ruangih hi lawngpi pahnih puak a si ti hi felfai zet cun theih hliah um hrih lo nain, Haberturk TV cun tipi sungih drone pawl in an ngah puak a si tiah a phuang. 2022 February ihsin Ukraine kha Russia in a run nawr ih, an do awknak ih tallang ah hi tluan ih tipi thuanthum sungah hin drone le bom tampi an kam ih, khatlam khatlam ram veve hin mahta cio kan luak sal cu an ti nain, a zate an luak thluh lomi a tangmi pawl in tuilawng hi an ngah a si thei tiah ralthuam lam mithiam pawl cun an zum. Open Sanctions website ih a ngan dan ahcun Virat zinan phur lawngpi hi American, EU, Switzerland, UK, Canada ti pawl in sanction hremnak an pekmi a si. Kairos lawngpi hi cu EU pawl in tuikum July thla ihsi sanction an pekmi a si. Sanction an pe timi cu sumdawnnak ih dawr nawn lo ding, cawlter ding tinak a si ih, rak cawl ziar loin Gambian ram alantar tahratin tu vekin tipi thuanthum ah zinan an rak phur det do rero ih siatnak an tong hngehnge a si hi. Sumthleng ret le sui man ka run than duak ding. British Sterling Pound 5268 le pia 52, 5387 le pia 65, EU 4614 le pia 71, 4719 le .06, US dollar 3980, 4070, China yuan 561 le pia 61, 574 le pia 31, Singapore dollar 3068 le .09, 3137 le pia 47, Thai baht 123 le pia 47, 126 le pia 26, South Korea won 2 le pia 72, 2 le pia 78, Japan yuan 25 le pia 47, 26 le .04, Malaysia ringgit 963 le pia 14, 984 le pia 92. Christmas a nai deuhdeuh thlang ih ṭiau ih sumthleng ret khal malten a tla hret hro. Tuni hi India sumthleng ret fang 40 le fang 3 a si. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 4220 le pia 40, YGEA sui ting 50 le ting 9 le thawng 80, Senga peyi ting 81 le thawng 70, Sechau peyi ting 86 le thawng 60, an lei lam ahcun ting 85 le thawng 60 lawngin an ngam ve thung. Tuizan hrang Chin Info theihkauhnak ah Jingle Bells timi hla hi a rak suahkeh thoknak ahcun Christmas carol hla, Christmas rimnam ih rak phuahmi si lo. Tui nitlaknak ramlam le ramdang pawl ih an hman reromi Pathian hnenih lungawi thusim ni, thlaithar lawm ih ei le in pawl thawi Pathian thangṭhat ni an timi Thanksgiving Day ih an rak sak ṭheumi hla a si sawn. President Abraham Lincoln khan US rampi ih zungpom holiday dingah Thanksgiving Day hi a run cohlang in a phuang nain, a hlanah kum 36 sung rori zungpom holiday si ding ih rak nortu le campaign rak tuah hnelhnotu a um. Cucu Sarah Josepha Hale timi si. Thanksgiving Day hi November thla zarh linak ih a tlawngkai ni li ah an hmang thok ṭheu. Aw, tuisim kan thuthang cu hi hmuah in kan duh tawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih in rak ngaisak ṭheutu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw zan ṭha cio uh law.